No guys, a swi zi swi la ni dyondzisa lembe ra vumbirhi laha madam a swo mi phazamisanyana laha mari sweswi i wupfini me ni dyondzisile mina kumbe na hemba mamasi. Awu hembi baby ni blind mi swi leswiwani. Yo. No ha futhi wa sungula ro bibele baby baro bele kwala ni vona ku va komba ku wa swi kota wena. No man baby khandziya movheni i bibele njhani yi mi handle. Ha baby ano la ku va tatanyana like ni va gcwalisela nyana ku na swi kota ku babele ni ri la handle. Yeah, ano la ku va swi twisisa. I va gcwalisela yini na swi endliwi sweswo next time loko babele i ba i ri movheni nghena kwala movheni kwala ni ta komba nyana swin'wanyana no. Light ma light sweswi. Perfect. Bright. Nazo. Dima sweswi nyana. Va ku swi la lembe ra vumbirhi bibele sa swi lava lembe ra vumbirhi i ta kahle kwalani. Okay man tshinela kwalani sweswi nyana hi fana hi vona leswi nga le ndini. Twenye tlash kwalani hi tlash lani. Yeah. Yo ele baby. Vele brick was Steve u pound dlulile tswenya brick. No Steve awungezi uyipini mabebezela nona. Sweswi nyana tswenya mafurha. I know baby man. Mafurha lawa i vekele sweswo la. Ina baby i mafurha lamawani a hi mafurha lamawani. Oh ntiwo u ku he movheni ku laveka mafurha wa khandziya mafurha se loko ni ta cheka lawani kumbe ma nga ri kona se ni teka lama ni ta na ho lawani. Oh baby na me ni ri la hola ku tola minenge phela nda hlamala swa wa ku ri mafurha laniwani. Ni nga la ku tola milenge mina na ku tswanya mafurha lamawani cause me we i byele ku mafurha movheni swi kwini se mi ni te na wo mafurha nga ni blame. I know mare baby mare no.